Ta asina akinan ku nos ta trahando, dus nos a keda traha semper ariba tur lokual ta e parti finansiero i e proseduranan normal den e siklo presupuestario di pais Aruba. Si ta asina akinan ku normalmente nos lo ta konosé un kambio di presupuesto na mas fin di aña, pero debí na e situashon ku awor akinan ta surgi, nos tur sa e debate e bai bin huntu ku CFT, konsehonan ku a wòrdu duna i awor akinan tambe kaminda ku ta wak dus e menasanan pa ku un aanwijzing, pa ku un instrukshon òf KB manera ku e ta wòrdu yamá. Esei ora nan ta aselerá algun proseso presupuestario. Den esaki de ora nan nos ta trahando riba lokual ta e kambio di presupuesto 2022. Esaki mester bisa ku ta praktikamente kla i ban pone esaki akinan di e parti dus ku for di gobièrnu e mester kana awor su kaminda pa e por haya su bachi hurídiko i tambe pa e por bai na lokual ku ta Raad van Advies pa por haya su konseho, tambe na CAFT pa por haya su konseho. Den e kambionan akinan mi por adelantá bisando ku e deficit di lo wòrdu bahá, dus e deficit ku nos a konosé di presupuesto 2022 tabata na 227 mion florin, ekivalente na 3,9% relatá na nos GDP. I nos ta mira e ora enanan ku ku e kambio e lo e lo baha ku 79,3 mion florin i e lo bai na 148,1 mion, ku ta ekivalente na 2,5%. Pues mester bisa ku esaki e ora enan ta un mehorashon di lokual ku ta e deficit. Mi ta bisa si, Aruba a traha na un manera hopi serio, sigur den e tres añanan aki ku a pasa, den tres aña di un pandemia nunka antes konosí na mundu, ku ta afektá nos pais grandemente i asina mes bo ta mira kaminda nos a kore un deficit di 1028,8 mion florin na 2020 dor di e pandemia. Bo ta wak ku despues esaki ta bai na 585,5 mion den 2021 i despues bo ta wak ku pais Aruba ta bini ta rekuperá den 2021 i awor akinan tambe e rekuperashon den 2022 ta unu grandi, pero ainda nos no a yega nivel di promé ku pandemia, esta di aña 2019, i p'esei awor akinan nos ta koriendo ainda ku un deficit di 148,2 mion florin. Pues mester bisa, a traha ku hopi seriedat i p'esei e ora einan ta bon pa nos ta trese esaki tambe un ratu dilanti. Otro siman nos ta entregá na Parlamento di Aruba lokual nos konosé komo un najaarsnota i den kaba nos ta kuminsá duna splikashon di kiko ta e kambionan ku ta wòrdu hasí pa ku presupuesto 2022, kaminda ku bo ta mira e ora enanan ku e tin un subida di entrada, gastonan ta baha i tambe ora enanan esakinan tur huntu, dus ta splika adekuadamente i spesífikamente den kual ta unda ta e kamindanan ku tin e kambionan ku ta presentá pa asina ora nan produsí un redukshon di e deficit di 79,3 mion florin. Pues e detayesnan lo sigui, dus e informashon ta ku Aruba por ta trankil, manera minister president a indiká, menasa tin di tur kaminda, oposishon tambe, awe tur hende tabata kier a, manera ta bisa, tin hende bula bai te Hulanda, so nan a pensa ku nan ta bai bini ku KB pa Aruba, pero nan a lubidá ku último biaha ku Aruba haya un KB ta pasobra nos tabata tin un deficit di 444 mion florin. Awe, despues di un pandemia, un gobièrnu a traha serio, nos ta yega na un deficit di 148,1 mion florin, anto bo tin ku puntra bo mes si esei ta motibu sigur despues ku bo mira kon un pandemia ta dal Aruba, dal ekonomia di pais Aruba, pero ku Dios grasia nos ta sali bin dilanti, bo tin ku puntra bo mes si ainda e oposishon por bini ku tipo di weganan asina. Di nos banda, nos ta keda ku e parti di seriedat, e situashon finansiero di pais Aruba ta algu serio. Nos ta entregando lokual ta e nota di Manera ta bisa, nos tin nota di fin di aña, anto najaarsnota, nos ta entregando esaki otro siman na Parlamento y otro siman na Parlamento tambe. Tur cos ta traha awor aki nan, tur cos ta camina, ta encamina, asina despues di mas di 13 aña nos por bolbe entrega presupuesto di pais Aruba pa e aña siguiente, aña 2023, pa nos por entrega esey dia 1 di september. Pues e trabounan tambe ta avansando pa mustra tambe e seriedad pa cual con nos tambe ta atende asuntonan financiero na pais Aruba.